Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ sekizi, cumaaqşamı künü. Rusiyeniñ Donbass ve Qırımdan keri çekilmesiniñ alâmetleri yoq. Moskva tarafından esas telüke, bu arbiydir. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko memleketniñ iç ve tışqı vaziyeti aqqında er yıllıq esabatınen bir buçuq saat devamında Yuqarı Radada çıqışta bulundı. Qayd etkeni kibi, Donbassta BMT göñülleriniñ eyeti Rusiye işğaliniñ konservlevini degil de, sulhni temin etmeli ve Kiyev cenkeverler ile barıştırıcılarnıñ iştiragini uyğunlaştırmaycaq. Bunıñ ile aytqanı kibi, ukrainlerniñ çoqusı NATOğa qoşuluvnıñ tarafdarı ola, şunıñ içün Alyansqa qoşuluv aqqında referendumnı teşebbüs ete. İqtisadiyat aqqında aytqanda, Avropa Birligine ukrain ihracınıñ payı 40 fayızğa qadar artmasını qayd etti. Bu ise Avropa Birligine milliy iqtisadiyatnıñ integratsiyasını akis ete. Aynı vaqıtta Ukrainada qaparcılıq meselesi qıyın olıp qala. Ya підтримую ідею. Ğayege qol tutam ve ükümetke onıñ üzerinde zaruriy şekilde çalışmağa rica etem. İtibarlı halqara strukturağa ukrain qabarcılıqqa qarşı soñki üç yıllıq küreşniñ mustaqil adetini sımarlamağa, qabarcılıq aqımı telükeleriniñ eksilmesine ve on yıllarca devamında çalışqan ve soñki yılları bozulğan shemalarnıñ qapatılmasına tesirine qıymet kesmek. Bu küreş tek adaletlik ve qanun zaferi degil ki, onıñ muvafaqiyetli olması ya olmamasına yatırımlar iklimi, iqtisadiy vaziyet, içtimaiy meselelerniñ çezilüv teraqqiyatı bağlı. Donbass boyunca yañı körüşüv, Minskte üç taraflama kontakt gruppasınıñ toplaşuvı keçe. Bunı Feysbukta ukrain temsilcisi Leonid Kuçmanıñ matbuat kâtibi Darka Olifer bildire. Hatırlatam, evel Ukraina havfsızlıq hızmeti reisiniñ keñeşçisi Yuriy Tandit aytqanı kibi, reineler almışuvı muzakere etilecek. Ukraina cenkeverlerge 309 insanı qaytarmağa ve Donbassta tutulğan 87 esirni evlerine yollamağa azır. Faqat ağır cinayetlerni etkenler aqqında ukrain tarafı laf yürsetmege planlaştırmay. Ücümlerge qarşı işbirlik, Helsinkte melez telükelerine qarşılıq merkezi açıldı. Onı 12 memleket teşkil etti, Finlândiya, İsveçiya, Norvegiya, Amerika Qoşma Ştatları, Frenkistan, Almaniya, Büyük Britaniya, İspaniya, Poloniya, Estoniya, Latviya ve Litvaniya. Merkezge Şimaliy Atlantik Bilgi de yardım etecek. NATOda qayd etilgeni kibi, Rusiyege ayrıca diqqat etilecek, çünki bu memleket defalarca Amerika Qoşma Ştatları, Avropa ve Ukrainada kergin areketlerge bağlı edi, şu cümleden Qoşma Ştatlarda saylav ketişatına kirişe edi ve alâ daa Donbasstaki silâlı zıddiyetniñ artmasına tesir etmekte. Merkez umumiy talimlerini keçirmege, malümat ile almaşuv usullarını eyileştirmege ve araştırmalarnı keçirmege planlaştıra. Ukraina öz gazınıñ çıqaruvını arttırmaq kerektir ve üç yıldan soñ fiyatlarnıñ yañı formatına keçmeli, gaznıñ ital etilgen gazdan bayağı ucuz olması içün. Bunı baş nazir Vladimir Groysman ükümet toplaşuvında bildirdi. Bu maqsat ile gaz çıqaruv saasındaki vaziyetniñ tamamınen talil etilmesini teşebbüs etti. Qayd etkeni kibi, Ukrgazdobıça devlet şirketiniñ malümatına köre, Ukrainada mavı yaqarlıqnıñ yedegi 900 milliard kubometrden ziyadedir. Karib deñizi tarafından yañı telüke, bu sefer Meksikağa Katya tropik furtunası qasırğa çevirile. Meteorologlar yel küçüniñ artacağını tahmin ete. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ qasırğalar boyunca milliy merkezinde bildirilgeni kibi, yelniñ azamiy surâtı saatte 120 kilometrni teşkil ete. Şimdilik qasırğa cenübiy-şarqqa taba yönelgen. Bunıñ ile Meksika meteorologları Katya areketiniñ hucur olmasını qayd ete. Bundan da ğayrı, birinci seviyeli qasırğa küçüni Karib adalarına yaqalaşqan Hose tropik furtunası da almaqta. Furtunalar endi bir qaç adanı viran etken edi ve şimdi Florida Amerika ştatına taba yönelgen Irma qasırğası ile aynı vaqıtta peyda oldı. Este ciclón tiene un movimiento muy extraño. Bu tsiklonnıñ areket etmesi pek hucur. Adet üzre, qasırğalar şimalge, şimaliy-ğarpqa ya da şimaliy-şarqqa taba areket ete. Bu ise cenüpke taba yönelgen. Bunıñ ile, sanki dersiñ, daire boyunca areket ete. Verakruz regionına yaqlaştı, saqı allarda aynı öyle ola. Amma diger qasırğalar ondan soñ şimalge çevire. Katya ise Meksika körfezinde peyda oluvı yerine qayttı, aqşam şarqiy yönelişke çevirdi, şimdi ise cenüpke taba areket ete. Aynı vaqıtta Kreml Rusiyeni miqyaslı cenkke azırlamağa devam ete. Ğarp 2017 Avropa qıtası boyunca faal ücüm ameliyatlarına azırlağanıñ ameliyatlerinden biridir. Bunıñ aqqında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko bildirdi. Siyaset analitik merkezi prezidentiniñ muavini Oleg Lesnoy ise UATV telekanalımızğa aytqanı kibi, bugün rusiyeliler maneviy ceetten cenkke azırdır. Этот stsenariy все-таки в России рассматривается. Rusiyede bu stsenariy baqıla. Rusiyede er şey orduğa, ğalebe sarf etile. İstilâ rusiyelilerniñ başındadır. Onıñ fikirine köre, o fenalıqnen eyilik oğrunda küreşe. Umumen, rus cemiyeti cenkke azır. Bu pek qorqunlı bir şey. Onıñ qaramanlığı aqqında tez aytamazsıñ. O, duşman arqasına kirgen, Rusiye orduları aqqında delillerni toplağan ve, muayen, sıñırlardaki telüküler aqqında tenbiyelegen edi. Bu er şey istihbaratçı zabit Maksim Şapoval aqqında. Bugün Arbiy istihbarat kününde Ukraina prezidenti general-mayorğa Ukraina Qaramanı unvanını berdi. Onıñ adı Baş istihbarat idaresiniñ mahsus bölügine berilecegi aqqında ilân etti. Hatırlatam, istihbaratçı komandir Maksim Şapoval bu sene iyünniñ 27sinde Kiyevde elâk oldı. Avtomobilniñ patlavını politsiya terakt olaraq tanıdı. Qırımda ukrain radio yayınlavı keñleşe. Şimdi işğal etilgen yarımadanıñ bir çoq şeerinde Qırım Aqiqat Radiosını eşitmege mümkün. Onıñ signalı Qırımnıñ şimaliy qısmını ve esas avto yollarını qaplay. Bunı Ukraina haber siyaseti nazirliginiñ temsilcileri bildire. Hatırlatalar, evel Meydan radiosını yayınlavını yañarttı ve Hayat qırımtatar radio stantsiyası işlep başladı. Bunıñ ile Kreml teşviqatı ile küreşecek ukrain telekanallarınıñ işlep başlaycağı planlaştırıla. Ecnebiy til er keske, tarihiy ve zemaneviy pop medeniyetiniñ qaramanları ukrainlerni ingliz tilini ögrenmege çağıracaq. Bu kibi içtimaiy reklamanı Ukraina haber siyaseti nazirligi işlep çıqardı. Misal içün, videoroliklerniñ birinde sızma yazıcı Lesâ Ukrainka yüz yıl evelsi ondan ziyade tilni bilgen aqqında ayta. İçtimaiy reklamanıñ diger qaramanları arasında felsefeci Grigoriy Skovoroda, hayaliy qaraman Dart Veyder ve yaş tılsımcı Garri Potter levhalar telekanallarından kösterilecek. Posterlerni ise ava limanları cemaat naqliyatında ve şeer sitilaytlarında asacaqlar. Hatırlatam, 2016 senesi Ukrainada ingliz tiliniñ yılı olaraq ilân etilgen edi. Araştırmalarnıñ neticesine köre, şu vaqıtta ukrainlerniñ 34 fayızı ingliz tilini ögrenmege başladı. Ürmetli seyirciler, bunınen biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!